47 aya' 1 na 2. Maikomi tapudi anta pakala'bi' Puang, tatukku menomba pakaraya kuasanna, mekalangkai tu Puang lan kadatuanna, makaritutunna, nangkae upu'na, tontong sae lakona, haleluya, tontong sae lakona, haleluya. Sende pai mantu' dendeko isinna lino. Pudi haleluya. Maikomi tapudi anta pakala'bi' Puang, tontong diingaran mintu' tu pa'kaboro'na, lan katuoanmu, kurrean sumanga'mu, la naposasakke padangmu tolino, tontongko narondong, haleluya, tontongko narondong, haleluya. Sende pai mantu' mintu'na, sendeko isinna lino. Pudi haleluya. Iatu pa'tunduanta umpotete sanganna Puang tu mangka umpadadi langi' sola lino. Salama' lako kamu sola nasang, mamasena Puang urrondongkomi. Sia urrondong dukakomi. La umbasaki' Pa'pudian 67 aya' 1 sae lako 8. Nakua, lu lakona pangala' sengo', misa' nanian pa'pudian, anna Puang Matuamora ungkamaseiki' sia umbura'ki' lindo masakke. Sia umparangiki' panna. Anna tandai tau lan te lino tu lalanmi. Sia natandai duka mintu' bangsa tu kasalamaran dio mai kalemi. Sangapoi, anna pudikomi mintu' bangsa, o Puang Matua. Ondongpi mintu' bangsa sola nasang la umpudikomi. Sangapoi, anna mintu' to sangpetayanan parannu-rannu sia sila'tekan. Belanna mipaolai maloloi salunna tu mintu' bangsa, sia mipatudu lalanna tu mintu' to sangpetayanan lan te lino. Sangapoi, anna pudikomi mintu' bangsa, o Puang Matua. Ondongpi mintu' bangsa massola nasang la umpudikomi. Iatu padang umpakendekmo bura'na. Na Puang Matua Kapenombanta umpamasakkeki'. Napamasakkeki' Puang Matua. Sia mintu' randan langi' la umpapangangngai. Amin. Umpepenayangki' Pa'pudian 67 aya' 1. Na Puang Matuamora la nangka' maseiki'. diona garonto'na parenta, lan mai Markus pasala' 12 angka 29 sae lako 31. Nakuami Yesu mebali lako, iatu garonto'na parenta inde sia, perangimi, o Israel. Iatu Puang Kapenombanta iamo Puang misari. La ponno penaammu sia mintu' tangnga'mu sia padami kamatotorammu sae lako deatammu, la ungkamali' Puang Kapenombammu. Na iatu ma'penduanna inde sia, la mukamasei tu padammu tolino susi batang kalemu. Tae'mo tu parenta senga' undaoanni te parenta iate da'dua. Amin. Puang pakaboro' to pa'kamase, buka'mi penaammi rangi kadanna. Puang pakaboro' to pa'kamase, buka'mi penaammi rangi kadanna. Torro bangkomi lino, tang lu dio mai lino. Torro bangkomi lino, tang lu dio mai lino. Akumo umpassampa mamarisammi. Puang pakaboro' to pa'kamase, buka'mi penaammi rangi kadanna. Puang pakaboro' to pa'kamase, buka'mi penaammi rangi kadanna. Kamase to alimmi, mipassambayanganni. Kamase tu alimmi, mipassambayanganni. Akumo meloi kasisalangmi. Puang pakaboro' to pa'kamase, buka'mi penaammi rangi kadanna. Puang pakaboro' to pa'kamase, buka'mi penaammi rangi kadanna. Kombongan masallo'na Puang, mangkamiki' natambai Puang la untingoi tu mintu' kamabandaran katuoan, ilan kamatotoran, kapatonganan, sia ma'passare lu lako manna kalena. Apa takanassai kumua lan lingkanna te katuoanta, tae' tamaruru', den bang attu tamataku' sia bata, napaurung ranggangki' tu la lumingka. Den attu anta umpolosong kamanamanan kale-kaleanta, anna iatu untulung padanta tolino. Iamoto maikomi tatukku, tamangaku dosa dio olona Puang. Ta tukku dio olona Puang masokan, unnakui tu mintu' kamalamman sia dosata. Tasanda tonganni kumua den attu anta tae' tasundun lan lingkana kapatonganan. sia lan untundui padanta tolino. Lan kamadiongan penaa maikomi tapellambi' olona Puang umpalaku kagarrisan sia kamatotoran ba'ru. Anta ma'din umpatarru'i tu lingkana katuoanta lan kamatotoran, kapatonganan tamenani ma'pamumbuk nobara'. Lako kamu sola nasang tu tukku lan kapenassanan, dipamanassa sule tu kareba kamasokanan dio mai Puang Matua, belanna miissan kumua dila'bakmokomi dio mai gau' tang kebattuammi, tu misiosso'i dio mai nene' to dolomi. Tangia apa la sanggang dila'bakangkomi susinna salaka ba'tu bulan, sangadinna rara mala'bi'na Kristus, tu butung rara anak domba tae' sayuanna sia tae' attanganna. Amin. Kombonganna Puang, lan ussorongki' pa'kurre sumanga'ta, sangapoi anna pudikomi mintu' bangsa, o Puang Matua. Ondongpi mintu' bangsa massola nasang la umpudikomi. Pa'pudian 67 ayat 4. Marassan pundi dipajalan la umpepenaniki' nanian kombongan 403 ayat 1 sae lako 3, passakke ma'uran kamban. Passakke ma'uran kamban, iamo naallu Puang, katuoan dao mai suruga, nala Pake ma'uran kambang, totemo meondi'kan, palempanni disorongan, anna sundun kadammi. Uran passakke, iamora kita ia, todomo tu passakke, popa'uran kambanni. Den natura la dipasituka' seng, dipersilakan. Ya, sambil puni dijalankan masih ada natura. Untuk pembangunan, taro harga. Ya, sala'. Sala' bali. 30. 50, satu kali. 100, satu kali. Dua kali, tiga kali. Ya, tallo' iti', tallo' kotte'. Untuk pembangunan. 50, satu kali. 100, dua kali. Tiga kali. Ya, denpa inde tallo' masia. 50, satu kali. 50 dua kali, 100 tiga kali. Ya, ada roti mammi' te untuk pembangunan. 50, satu kali. 50 dua kali, 50 tiga kali. Ya, masih sama, roti. 50, satu kali. Dua kali, tiga kali. Ya, kaloko pangi. Ya, sola pamarasanna. Taro harga? 50, pissan. Penduan, 50, pentallun. Ya, masih sama, kaloko pangi sama pamarasan. 50, pissan. 50, penduan. 50, pentallun. Ya, iamoto tu natura. Terima kasih kepada yang sudah mengambil bagian. Katuoangki. Ondongraka nenne' mipapayan tu mamasemi, lan mintu' tengka ke'de'ki. Mangka kisorong tu pa'kurre sumanga'ki mati' olomi. Kipalaku mipassakkei, anna ma'din dipake melo, situru' pa'poraiammi. Iatu diona pabatang kaleki, la mipassakke duka Puang. Miada'ikan umpake meloi lan lu katuoangki. Pagarri' tu sala budangki, mipebalikan tu mangando mati' olomi, umpotete sanganna Puangki Puang Yesu, Puang pela'bak kasalangki. Amin. Kombonganna Puang. Kombonganna Puang, la umpopenaniki' nanian kombongan 403, Passakke Ma'urang Kambang, aya' ma'pentallunna. Passakke ma'urang kambang, tontong bang pakitaya, kibungka'mo tu penaangki, o Yesu pondoiwi. Uran passakke, iamora kitaya, todomo tu passakkemi, popa'uran kambanmi. Diben attu PKB lan umpudi Puang napatarru'i solo jomai kelompok pelayanan panada'. kasih-Mu, Engkau selalu hadir dalam setiap langkahku. Sungguh indah ku menjadi anak-Mu, hidup dalam kasih-Mu, kasih yang tak ternilai. Tak sanggup aku membalas kasih-Mu, hanya ini Bapa yang kupunya. Bapa, terimalah persembahan hatiku, nyanyian pujian kepada-Mu. Ini diriku, jadikanlah alat-Mu, terimalah Bapa persembahan hati. Allah Bapa, sungguh besar kasih-Mu yang Kau selalu hadir dalam setiap langkahku. Sungguh indah ku menjadi anak-Mu, hidup dalam kasih-Mu, kasih yang tak ternilai. Tak sanggup aku membalas kasih-Mu, hanya ini Bapa yang kupunya. Bapa, terimalah persembahan hatiku, nyanyian pujian kepada-Mu. Ini diriku, jadikanlah alat-Mu, terimalah Bapa persembahan hati. Bapa, terimalah persembahan hatiku, nyanyian pujian kepada-Mu. Ini diriku, jadikanlah alat-Mu, terimalah Bapa persembahan hati. Terimalah Bapa persembahan hati. La dibasa sia la dinannung tu kadanNa Puang, maikomi ta palaku pa'tunduan tama sambayang. Lan te kasipulungangki, o Puang, tukkukan menomba mati' kalemi. Tontongkan ma'kurre sumanga' tu mintu' kamasokanan pa'kamase tu lu dio mai Kamu. Sakka'kan, o Puang, la umperangii sia la unnannungi tu kadamMi. Ma'kada-kadamoKomi lan tangnga-tangngaki sola nasang. Ullendu'i taumMi tu Mipake la umparampoi te kadamMi. Angki ma'din mendadi torro to ma'perangi sia tontong umpapayanni lan katuoangki keallo-keallo. Pamambelakanni o Puang dio mai mintu' sakkalangan. Anna iatu kadammi tarru' tama penaangki, tama pa'perangiangki. Taummi tu mipake la ma'kada-kada passakkei. Pakei tu taummi o Puang la umpokadai tu kada kapatonganan, la umbangunni tu kapatonganan lako kami massola nasang. Pagarri'kan o Puang tu mintu' sala budangki. Tarimakanni massambayang lan sanganna Puangki Puang Yesu, Puang pela'bak kasalangki. Rampokan ma'kurre sumanga' malaku mati' kalemi. Amin. Pa'basan ma'penduan diala lan mai Penggauranna Rasulu', pasala' 16 aya' 4 sae lako aya' 18, na iatu ulunna pa'basanta, Paulus sitammu Timotius, kalingkanna dio tana Asia Bitti', sae lako Troas. Aya' 4 kadanna Puang, iatonna male sola duai unnolai lendu' tu tondok iato, naparampoanni mintu' to sangsiuluran tu nasituru'ina rasulu' sola penatua dio Yerusalem, kumua anna turu'i. Temmoto tu mintu' kombongan dipabatta' kapatongananna, nasangalloi kendekoi bilanganna. Naolai lendu'mi tu tana Frigia sia Galatia, belanna tang natangga' Penaa Masallo' umpokadai tu kada dio Asia. Iatonna sae lako sipatunna Misia, la moraimi tama Bitinia, apa tae' naeloranni Penaanna Yesu. Tonna lendu'i Misia, ma'palurokkomi Troas. Iatonna bongi, denmi bayo-bayo nakita Paulus, nakua den to Makedonia ke'de' untambai, nakua, "Lambankomi mai Makedonia untunduikan." Iatonna kitai tu bayo-bayo iato, tikaran-karamokan la male lako Makedonia, belanna kipamatu'tunmo lan penaangki kumua Puang Matua untambaikan lako la umpa'peissanan kareba kaparannuan lako tu tau. Iatongki ke'de' massombaran dio mai Troas, ma'palulakomokan Samotrake, namasiang to lako Neapolis. Na inde to dio mai kimale lako Filipi, tondok la'bi' dio te parenta Makedonia, nanii to Roma ma'tondok. Iamo te tondok iate kinii torro ba'tu pirang-pirang allo. Iatonna allo katorroanmo, sunmokan lan mai babangan tondok, kimale urrundunan randan salu, kisanga inang la den inan dinii massambayang, inde to dio angki unno'ko' ma'ulelean lako tu baine sirampunmo. Denmi misa' baine disanga Lidia, to dio mai Tiatira, pa'baluk sampin lango-lango, sia to umpengkaolai Puang Matua, umperangikan, napatibungka'mi Puang Matua penaanna, anna palan penaai tu apa napokada Paulus. Tonna mangkamo didio' sola to lan banuanna, natamba-tambaimokan nakua, "Iake misanga siai, kumua aku te to mengkaola lako Puang, maikomi, ammi torro dio banuangku." Naparuku-rukumokan. Denmi pissan tongki lao lako to inan nanii tau massambayang. Sitammumokan misa' kaunan baine, to ma'deata pakita-kita, ke saro la'da' tonganmo tu puangna diona pakita-kitanna. Undimi urrundu' Paulus sia kami, nametamba-tamba nakua, tau iamo te mai tu taunna Puang Matua patodoranna, tu umpokadangkomi lalan kamakarimmanan. Ia bang napogau' ba'tu pirang-pirang allo to. Apa masorro tu Paulus namenggirik sia nakua ungkuanni tu deata, tete dio sanganna Yesu Kristus, angku suako soro' dio mai kalena. Ta'pa soro' bangmi dio mai kalena. Kadanna Puang. Pa'basan ma'pentallun iamoto lan mai Kadombo' lako Rasulu' Yohanes ba'tu Wahyu 21 aya' 10 sae lako aya' 27, na dipatarru' lako aya'na pasala' 22 aya' 1 sae lako aya' ma'pellima. Diona Yerusalem ba'ru. Nasolammi tu penaangku langngan misa' buntu kapua sia malangka', anna patirionna tu Yerusalem, tondok maindan songlo' dao mai suruga lu dao mai Puang Matua. Dua, iatu arrangna susi parimata masu'lik allinna, susi parimata intan malinnong susi kinang. Ke benteng kapua sia malangka' sia 12 babanganna, anna iatu mintu' babangan iato nanii 12 malaeka', sia mintu' sanga disura' lako babangan iato, iamotu sanganna 12 suku to Israel. Dio rampe matallo tallu babangan, lu rekke tallu babangan, lu sau' tallu babangan, na lu rokko matampu' tallu babangan. Benteng tondok iato 12 parandanganna, na disura' dao tu sanganna 12 rasulu'na Anak Domba. Iatu to umpa'kadaina' untoe pesuka', iamo tekken bulaan ussuka' tondok iato sia babanganna sia bentengna. Iatu tondok iato pada sappa, pada lambe'na, pada babana. Pesuka' iato nasukaranni tu tondok iato, 12 sa'bunna setadi, lambe'na, babana, langka'na pada nasang. Sia nasuka' duka tu benteng tondok iato 144 siku sukaran tolino, tu napopesuka' malaeka' iato. Iatu bentengna parimata intan digaraga, sia tondok iato bulaan massang, susi sammin mase'rok. Mintu' parandanganna tondok iato dibeloi sanda rupanna parimata. Iatu parandangan bunga'na parimata intan, ma'penduanna parimata lasuri', ma'pentallunna ake' pute, na ma'penna'pa'na samru', sia iatu ma'pellimanna unan, na ma'pennannanna ake' rarrang, na ma'pempitunna pirusa', na ma'pengkaruanna arsa', na ma'pengkaseranna parimata krisoli, na ma'pessangpulona parimata krisopra, na ma'pessangpulo misanna ake' maido, na ma'pessangpulo duanna parimata katubung. Iatu 12 babangan iato 12 mattiara, misa' mattiara digaraga misa' babangan, na iatu batatta lan tondok iato bulaan massang susi sammin mase'rok. Tae' kutiro tu banua kabusunganna Puang Matua lan, belanna Puang Kapenomban umpoissan angge maritik sia anak domba tu napobanua kabusungan. Tae' namanggi' tu allo sola bulan unnarrangi tu tondok iato, belanna kamala'biranNa Puang Matua umpamasiangi sia Anak Domba napopalita. Na mintu' bangsa la lolang lan arrangna sia mintu' datu lan lino la umbaa kamala'biranna tama tondok iato. Iatu babanganna tae' nala ditutu' len keallo, belanna tae' nala urrandanni lenni bongi. Iatu kamala'biranna sia napomarayanna mintu' bangsa la nabaa tau tama. Apa inang tae' anna la tama len tu apa maruttak, ba'tu to umpogau' pa'pagi'giranna sia to ma'kada mo'rang, sangadinna ia manna tu to tisura' tu sanga lan sura' katuoanna Anak Domba. Napakitammo misa' salu nanii uai katuoan malino susi kinang lolong dio mai to isungan kapuanganNa Puang Matua sia Anak Domba. Lan tangnga lalan lan tondok iato sia patomalinna randanan salu iato den kayu patuoan membua pessangpulo dua, bulannoi membuai, na mintu' daunna napomondo mintu' bangsa. Tae' ia tampa ropu dio, na iatu isungan kapayunganNa Puang Matua sia Anak Domba la tongkon lan, sia mintu' taunna la mengkaola lako kalena. Sia la untiro lindona sia iatu sanganna den dio kidena tau iato mai. Tae'mo nala bongi len sia tau iato mai tae' nala umpeang arrang palita sia arrang matallo, belanna Puang Kapenomban la unnarrangi sia la ma'parenta tu tau iato mai tontong sae lakona. Amin, kadanNa Puang. Haleluya. Haleluya, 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 amin. Taperangi lan mai Kada Kapatonganan Yohanes pasala' 5 angka 1 sae lako 9. Yohanes pasal 5 angka 1 sae lako angka ma'pengkasera. Kadipamalekeanna misa' to masaki dio limbong Betesda. Undinnato denmi allo kapuana to Yahudi, malemi tu Yesu langngan Yerusalem. Dio Yerusalem sikandappi' babangan domba den misa' limbong, iake basa Ibrani disanga Betesda. Indeto dio den lima lantang. Lan lantang iato lendu' budanna to masaki mamma', to buta sia to sondo', sia to kupi', umpeagi nasang uai limbong tise'go'. Belanna den sipissan-pissan namengkalao malaeka' rokko limbong iato nase'go'i tu uainna. Minda-minda tu bunga'na mengkalao rokko tu limbong, ke masaki, ke mangkai tise'go' tu uai, maleke moi masaki apa unnalai. Denmi dio misa' tu to masaki 38 taunna. Iatonna tiroi Yesu mamma', sia naissan kumua padamo masainna masaki to, nakuami ungkuanni, "Morairokoka maleke?" Nakuami tinde to masaki mebali lako, "O Puang, Tae' dikka' tau umbana' rokko te limbong, ke tise'go'i uainna. Apa iangku male, nadoloimo to senga' mengkalao rokko. Nakuami Yesu ungkuanni, millikmoko, mualai tu ampa'mu, mumale ma'lingka. Ta'pa malekemi tinde tau naalai tu ampa'na, namale ma'lingka. Iato allo iato allo katorroan. Amin. Salama' sitammu lan te banua kabusunganna Puang. Salama' allo Minggu, umpengkilalai tu diona allo kamalimbangunan. Lako Puangta Puang Yesu. Salama' sitammu sola nasang. Tontong bangki' napassakke Puang, anta ma'din malaga'-laga' sola nasang. Na rampomoki' inde banua kabusunganna Puang, sipulung umperangi tu kada masero, kada pa'pakilala, la ullingkai te katuoan tu napa'bengan Puang Matua lako kita sola nasang. Iatu kadanna Puang Matua mangka taperangi sola nasang, la dinannung lan misa' kada nakua, lambangkomi mai untunduikan. Menyeberanglah dan tolonglah kami. Saudara-saudara, Bapak Ibu, tomatuangku, kombongan massola nasang. Kisah perjalanan pelayanan para rasul, kalau kita baca dalam Kisah Para Rasul, iatonna mangka untarimai kumua la malekomi umpatalei tu kadangku, kareba kapatonganan, iamotu diona kamalimbangunanna Puang Yesu, sae lako tampakna lino. Na indemoto nanii tu taunna Puang Matua ba'tu anak gurunna, ba'tu rasul-rasul, unnala kara'tasan lan misa' kasitammuan lan persidangan dio Yerusalem, tonna mangkamo tibongsoran tu Penaa Masallo', na sipulung, na sipa'kada-kada, na ala kara'tasan, nakua, iko to la lu lakoko inde to, iko to la lu lakoko inde to. Jadi, masing-masing mo iatu rasul umpasadia kalena male la umpatale te Injil di berbagai-bagai benua atau daerah-daerah jauh sebagai pengutusan yang mereka terima dari Tuhan Yesus melalui Roh Kudus. Jadi dengan itu, setelah itu mereka tidak mulus untuk pergi memberitakan Injil ke berbagai tempat. Mereka tidak mundur, mereka pantang mundur. Bahkan tidak jarang mereka harus mengubah rencana atau mengubah rute untuk sampai ke tujuan itu. Susitu kita basa ini na lan kalingkanna Paulus sola Silas. Seharusnya Paulus dan Silas itu mau ke Asia. Tapi berubah arah menjadi ke Eropa atau ke Makedonia, ke suatu daerah yang bernama Makedonia. Jadi, ini tidak mudah merubah rute perjalanan. Ya, mungkin juga Bapak Ibu kita pernah mengalami hal yang sama. Ketika kita sudah bersedia untuk mau ke Kalimantan misalnya, dalam suatu pekerjaan, urusan, tapi tiba-tiba ada atasan kita bilang, "Eh, tidak, kamu harus ke Makassar. Kamu rubah rutemu, kamu rubah perjalananmu, harusnya kamu ke Makassar dan ada sesuatu yang penting yang harus kamu kerjakan di sana." Karena ada sesuatu yang mendesak yang harus dikerjakan. Dan seperti yang dialami Paulus, tentu ini tidak mudah bagi Paulus dan Silas, tetapi den tu lan bahasa Toraya ini na dikua den tu bayo-bayo. Ada penglihatan bagi Paulus, seorang berteriak mengatakan, "Lambangkomi mai untunduikan. Menyeberanglah kemari, tolonglah kami." Ini mereka yakini, Bapak Ibu, bahwa Allah telah memanggil mereka memberitakan Injil kepada orang-orang di Makedonia. Ada apa di Makedonia? Apa yang spesial di Makedonia sehingga Roh Kudus menuntun mereka bahwa kamu ndak boleh, jangan dulu ke Asia, kamu balik ke Eropa. Di Makedonia ini ada sesuatu yang harus kamu kerjakan. Saba' dio Makedonia tae'pa to untandai Puang, inde to, untandai Puang Yesu. Belum mendapatkan pengajaran tentang kekristenan. Dan di situlah Paulus dan Silas serta Timotius yang didapat dalam perjalanan ini memberi pelayanan tentang Injil. Apa, memberitakan Injil kepada mereka, walau, ya, justru di Makedonia, secara khusus di Filipi, justru di situ Paulus mendapatkan penganiayaan yang luar biasa. Tapi di situ juga Paulus memuji-muji jemaat Filipi karena kekuatan yang mereka miliki untuk bertahan dalam pencobaan penganiayaan. Bayangkan di Filipi, Bapak Ibu, Paulus pernah dimasukkan ke dalam penjara. Penjara yang paling bawah. Tapi akhirnya juga dalam pembacaan seterusnya, Paulus juga berhasil keluar karena tuntunan Roh Kudus. Nah, ada yang menarik di sini dalam pelayanan mereka di Makedonia, di Filipi. Mereka bertemu dengan seorang perempuan yang bernama Lydia. Adakah yang bernama Lydia di sini? Ibu Lydia, pasti ibu ini, karena ibu te. Tae' bapak disanga Lydia. Ibu Lydia atau Lydia ini sangat merespon Injil. Siapa Lydia? Sehingga dia cukup disorot dalam kisah ini. Dia adalah seorang penjual kain ungu, Bapak Ibu. Penjual kain ungu dari kota Tiatira, di mana kain ungu itu sangat merupakan komoditas barang mewah yang hanya dapat dibeli oleh segelintir orang. Ya, jadi di mana kain ungu biasanya dipakai sebagai penanda status bangsawan untuk keluarga kerajaan. Jadi bisa dibayangkan bagaimana usahanya ini Ibu Lydia. Luar biasa. Dia pengusaha sukses, pengusaha besar, ya. Dan sangat mahal jualannya. Kelas-kelas tinggi. Kita boleh baca di dalam Markus 15 ayat 17. Waktu Tuhan Yesus sedang didera untuk disalibkan, prajurit mengenakan jubah ungu, Bapak Ibu. Dan mengatakan, "Salam, hai Raja orang Yahudi." Ditelle-telle. Karena ini kain ungu ini memang digunakan oleh raja atau bangsawan. Nah, apa yang mau dikatakan Bapak Ibu dengan seorang Lydia ini? Ada yang lebih penting dari kesuksesannya, ada yang lebih penting dari bisnisnya sebagai pengusaha kaya dan maju. Bahwa dia adalah seorang yang mau merespon Injil dan mau memberi dirinya untuk dibaptis. Dan bukan hanya dia, tapi seisi rumahnya. Dan selain itu, bahwa ia seorang yang murah hati, ia ramah, dan memberi perhatian untuk pelayanan Paulus di sana. Dan ia pun turut serta dalam upaya pemberitaan Injil. Jadi Lydia ini adalah seorang Eropa yang pertama bertobat dan memberi diri dibaptis. Jadi melalui Lydia dan keluarganya sebagai cikal bakal berdirinya kekristenan di Eropa. Bapak, Ibu, saudara-saudara yang kekasih dalam Tuhan, ada beberapa hal yang dapat kita pelajari dari kisah perjalanan pelayanan Rasul Paulus dan teman-temannya dalam perikop utama kita dalam Kisah Para Rasul ini. Pertama, bahwa rencana Tuhan kita tidak bisa tebak, sebab Dialah yang berotoritas akan kehidupan kita dan pelayanan kita. Dialah yang menentukan tempat dan pelayanan seperti apa yang akan kita tempuh. Banyak sekali tentunya, Bapak Ibu, rencana-rencana harus kita lakukan, harus kita kerjakan. Tapi kalau Tuhan mau bilang kamu harus dipakai dalam pekerjaan ini, ya tae' tabisa la untola'i. Buda bang tau biasa ma'kesaksian nakua, dulu kehidupan saya seperti ini. Saya adalah mantan narapidana, saya adalah mantan penjahat, saya sering begini begitu, tapi akhirnya Tuhan pakai dia sebagai seorang pelayan. Tuhan pakai dia sebagai seorang saksi Kristus yang sungguh-sungguh memberi diri waktu untuk melayani Tuhan. Jadi da'mo tabiasa protes atau mangnga lan katuoanta biasa ke dikuai, ona, senga'mo tu dadi lako kaleku te. Senga'na tu kusanga na senga'na tu kuappa'. Dalam arti bagaimana Tuhan membentuk kita, membelokkan kita, mengarahkan kita untuk suatu pekerjaan, suatu pelayanan yang indah bagi Tuhan. Ko tatiromi tu Paulus, ya. Paulus itu adalah seorang yang sangat jahat, Bapak Ibu. Seorang penganiaya, pembunuh orang Kristen. Tapi justru Tuhan pakai menjadi seorang yang mau pergi ke mana pun untuk memberitakan Injil. Jadi berbalik, sangat berbalik kalau Tuhan mau pakai kita. Saudara-saudara, Bapak Ibu yang kekasih di dalam Tuhan, ini mengingatkan kita tentang perjalanan penginjilan ke Toraja. Kurang lebih 112 tahun yang lalu ya, Injil masuk di Toraja. Injil masuk di Toraja tepatnya tanggal 16 Maret 1913 oleh seorang misionaris yang bernama siapa, Bapak Ibu? Antoni Aris van de Lostre. Wah, kita kilala itu, kita bahasa itu kisahnya. Dia meninggalkan keluarganya di Belanda, dia meninggalkan kampung halamannya, negaranya, mungkin hartanya, dan segala sesuatu yang mereka miliki di sana, sanak saudaranya, ia datang dengan istrinya ke Toraja, ke suatu tempat yang sangat terpencil, napangala' liupa to pissan. Pastinya, nah, kalau 100 tahun yang lalu. Tapi morai sia rampo inde te. Demi apa? Demi tugas panggilan pelayanannya sebagai seorang misionaris. Luar biasa te misa' tau iate. Susi dukamo to Paulus male lu lako lu jomai, tidak pantang, tidak pandang apa yang dia temui. Luar biasa pelayanan penginjilan yang dilakukan oleh orang-orang yang sungguh memberi dirinya. Meskipun Aris van de Losre meninggal di Toraja, tapi melalui kehadirannya menjadi cikal bakal bagi orang Toraja untuk mengenal Injil. Sampai sekarang kita boleh mengalami Injil dalam kehidupan kita. Karena pemberitaan, karena semangat pelayanan yang luar biasa yang diberikan oleh hamba-hamba Tuhan. Bapak, Ibu, saudara-saudara yang kekasih, karena itu mari kita terus melanjutkan misi pelayanan yang mereka sudah tanamkan, di mana pelayanan itu bertitik tolak pada kebangkitan Kristus. Pertanyaan Bapak Ibu, pelayanan seperti apa yang sudah kita berikan? Sehingga banyak orang yang tertolong, banyak orang yang mengerti dan mengalami Injil Yesus Kristus. Dan yang kedua, Bapak Ibu, setiap orang memiliki kapasitas untuk menjalankan tugas dan panggilannya dari Allah. Buanna te pelayananna Paulus di Makedonia, secara khusus di Filipi, telah nyata dalam kehidupan Lydia dan keluarganya. Dia adalah contoh keterbukaan hati, keramahtamahan, dan kepemimpinan perempuan dalam gereja mula-mula. Dia mendengar dengan seksama, menerima firman Tuhan, dan membuka rumahnya untuk para pelayan Tuhan. Jadi bisa dikua iate Lydia, tae' namadao penaa. Moiraka sugi', ya, moiraka nasukses tu usahanna. Bisa dikatakan usahanya seperti yang dikatakan tadi bahwa ini pengusaha kain ungu, kain ungu itu tidak sembarang orang-orang kelas atas yang bisa membelinya. Berarti memang luar biasa te usahanna Lydia. Tapi ia tidak juga berhenti untuk mencari Tuhan. Moiraka nakua tang naupu' tu nurusi te usahanna, pengkaranganna, tapi tae' na menyerah kumua, ah, kamupa, tae' tempoku. Biasa den tau buda susito ke dikua, tamalen de to, ta ben-bennobi to attunta pelayanan lan gereja, nakuami, tae' lu attungku, buda baingku, buda pesanan, buda balukangku, buda liu, sibuk. Ya, peke nakua sibuk. Tae' lu attu. Tae' lu attu nurusi tu disanga pelayanan. Kamu bangmo. Lydia tidak seperti itu, Bapak Ibu. Tapi dengan apa yang dia punya justru dia pakai untuk mendukung pelayanan. Oh, natampung tu to ma'kamaya dio banuanna, nabiayai dan memberi perhatian yang luar biasa kepada pelayanan. Luar biasa, Bapak Ibu. Saudara-saudara yang kekasih di dalam Tuhan, mari kita juga mengambil bagian dalam pelayanan, pemberitaan firman, pekabaran Injil. Karena banyak orang yang membutuhkan untuk mengenal Injil dalam kehidupan di sekitar kita. Pelayanan itu bukan saja pelayanan firman seperti berdiri di mimbar seperti hari ini, Bapak Ibu. Pelayanan buda, tu pelayanan bisa tapogau', pelayanan diakonia, pelayanan paduan suara, pelayanan perkunjungan, dan lain-lain. Memberi diri, saling mendoakan, saling menopang, saling menghibur, sehingga semakin banyak orang menerima kebaikan Tuhan, kebenaran firman Tuhan melalui pelayanan, kesaksian kita sebagai orang percaya yang sudah menerima Injil, ma'ratu'mo taunna. Kita, setiap orang sebagai alatnya dipakai Tuhan untuk memiliki kapasitas dalam menjalankan tugas dan panggilan dari Allah. Tidak hanya sebatas pada orang-orang dengan karakter tertentu, namun semua talenta dapat diarahkan untuk memuliakan Allah. Iamote tu napalaku lan pa'basan Mazmur 67. Ya, di mana berkat atas Israel akan membawa bangsa-bangsa untuk memuji Allah. Dan ini terwujud, Bapak Ibu, di dalam visi Wahyu Masa depan orang percaya itu mengalami Yerusalem baru, kota suci tanpa lautan, tanpa air mata atau kematian, di mana simbol-simbol dalam perikop ini menunjukkan ciptaan baru yang bebas dari dosa dan penderitaan. Jadi kusanga ia nasang to tu tujuan-tujuan dari kehidupan, akhir kehidupan kita sebagai orang percaya. Nah, apa yang bisa kita lakukan, Bapak Ibu, sekarang untuk menggapai Yerusalem baru? Maikomi ta melayani. Tapake tu kaleta melayani dengan sungguh, kita memberi diri, dikuasai Roh Kudus untuk dituntun dalam mengambil bagian menyebarluaskan kebenaran firman Tuhan. Tuhan pasti menyertai kita, Roh Kudus menolong kita untuk bisa menjadi berkat di mana pun kita berada. Salama' lako kita tu tontong bang napake Puang la ma'kamaya lan kombongan sia lan lu tananan dapo'ta sola nasang. Tapake tu katuoanta tontong umpudi sia umpakala'bi' Puang. Amin. Bapak Ibu, saudara-saudara yang kekasih, maikomi ta ma'kurre sumanga' lan kapassambayangan. Tatontong bang mangando, umpangandoanni te mai siulu'ta, tomatuanta, tu lan kamasakian, sia tu lan kamasussan, sia mintu' te mai rencana-rencanata lan lu kombongan, pengkarangan-pengkaranganta, pembangunanta, tu marassan bangmo dikarang dio lantai 2. Sattu'mora. Nah, sementara mo dio salian tu dipemeloi. Tasitoe lima la umpaupu'i te pengkarangan pembangunan na ma'din mangka melo. Da' nakua bangi tau, masai liumo tu pembangunanna to Karambe, ma'pulo taummo. Oh, jadi kusanga la tabuktikan kumua inang la mangkamo. Tatontong passambayanganni, tatontong nala katan, taperhatikanni te mai kewajiban-kewajibanta, passananta, saba' pengkaranganta nasang te, tannia manna pengkaranganna majelis, panitia, tapi kita sola nasang umpoapai te kombongan iate. Ma'kurre sumanga'ki' saba' tontong bang nabengki' Puang Matua lalan, anta malaga-laga, anta mengkarang lan pengkaranganta, tapapayanni tu pa'kurre sumanga'ta, ullendui la umpaupu'i te pembangunan. Maikomi ta massambayang ma'kurre sumanga'. Tontongkan ma'kurre sumanga' mati' kalemi Puang, belanna payan tu mamasemi. Manassa kitarima tu pa'kamayan dio mai kalemi, angki ma'din umpapayanni tu pa'kamayan lan te kombongan. Kurre-kurre sumanga' tu diona kadammi tu mangka kiperangi sola nasang, la tontong unnada'ikanni la maruru' ma'kamaya, susitu taummi lan te pa'basangki, pa'nannungangki. Ada'ikanni o Puang, tontong sa'bara', kipa'benganni tu attungki, kaleki, pa'tangngarangki, la mengkarang lan pa'lakmi. La untulungi tu to masussa, anna pada-padakanni untarimai tu pa'kamasemi. Kurre sumanga' Puang te minggu iate, sisola siulu'ki tomatuangki tu ma'kurre sumanga' belanna mitambamo tu umuru'na sangtaun, anna ma'kurre sumanga' tu diona umuru'na allo totemo. Passakke te mintu' taummi, siulu'ki sola nasang, anak-anakki, anna tontong bang ullingkai te katuoan lan ma'kurre sumanga' mati' kalemi. Kumua kamu tontong ussisolanni, la ullingkai te katuoanna la masussa la masannang. O Puang, kurre sumanga' tu diona pamengan, pa'kurre sumanga' dio mai Ibu Arista, Mama Reski, Lala, sia Papa Febri. Passakke Puang te taummi tu tontong bang ussoronganni tu diona pemala'na. O Puang, Sambayangkan lan katuoangki, lan tananan dapo'ki simisa'-misa'ki, passakkekan sola nasang, bengkanni kasa'barasan, kapaissanan, kakinaan, la kami to matua, la kami torroan anak, lan lu keluarga. Adaikanni, o Puang, la umpatengka meloi te katuoangki sia tananan dapo'ki. Sia la'bipa ke mibengkanni attu mengkarang jo lu kantoro', jo lu uma, jo lu padang, jo lu pasa', jo lu passikolan, jo lu rumah sakit, umba-umba kini mengkarang keallo-keallo. Kikanassai kumua tae' mitampekan. Kamu la ussisolangkan, o Puang, bengkanni kamatotoran batang kale angki soyananni te mai passanangki. O Puang, tontongkanni massambayang, passambayanganni te siulu'ki to matuangki tu lan kamasakian. La jo banua sia ba'tu jo rumah sakit, ba'tu jo lu Mangkasa' ma'popedampi. Kipokada sanganna dio olomi, o Puang, tu diona siulu'ki Mama Kevin, Bapak Yakin Tandirerung, Bapak Markus Bassang, Nenek Nathan, Ibu Janda Nimpa, Bapak Daniel Suba, Ibu Brendina Patabang, Nenek Sila, Mama Lando, Ibu Tini, Bapak Pete Pakan, Nenek Andre, Aurel, Bapak Atto Massora Todingallo, Bapak Mendila Pongpadati, Bapak Petrus Alexander, Ibu Dorce Pasaka, Nenek Gerdi, Nenek Pepi, Bapak Hari, Nenek Hari, Nenek Dandi, Bapak Jeffrey Saranga, Nenek Cindy, Nenek Prisil, Bapak Daniel Senobaan, Agnes, Aurora. Sia umbai den duka pa tu tae' kisa'bu'i sanganna inde te, o Puang, mitandai tu diona aganna. Benni kamalekean sia benni kasa'barasan la tontong bang unnolai te katuoan, moiraka nalan kamalamman batang kale. Apa iatu diona kapatonganan tontong bang mentingayo mati' kalemi. Sia massambayang dukakan, o Puang, tu diona siulu'ki to matuangki tu lan kamasussan, untingoi kamasussan belanna kamateanna te mai to matuanna ba'tu siulu'na. Kamu la umpakatanai, o Puang, sia la umbungkaranni lalan. Anna tontong bang ma'passare, ma'sattuan mati' kalemi kumua kamu la umpanundu'i tu diona mintu' rencana-rencana la napatu lako. Massambayangkan, o Puang, tu diona pelayanan lan te kombongan, tu la kipogau' te lan minggu iate. Tu diona kamenomban rumah tangga, sia iatu la nangkaran majelis sia pengurus OIG, passakkekan sola nasang. Bengkan kamatotoran, kapaissanan, kakinaan, anna kisoyanan meloi te mai pengkarangammi lan pa'lakmi. Pakekan, o Puang, te mai taummi tu mangkamo mitokko tu majelis gereja. La tontong bang la umpake te attungki untangngaranni sola nasang la umbangunni te kombongan iate. La'biraka, o Puang, tu diona pengkarangan marassan dikarang totemo te, iamotu bangunan kombongammi, iamotu bangunan banua kabusungan tu lantai dua sia menara tu marassan diangkaran. O Puang, mangandokan kumua tae' pabelangki te kombongammi. Sangadinna kamu, o Puang, la untunduikanni, la ussisolangkanni, la umbengkanni pa'tangngaran melo, umba nakua anna tipabendan melo, anna upu' melo te diona pembangunan iate. Kurre sumanga', o Puang, kumua tipatengkamo na sidi'mora na upu'. Kikanassai, o Puang, kumua mintu'na to belanna pa'tunduammi sola nasang ullendui taummi lan kombongan te tu misa' penaa unnangkaranni te pembangunan iate. Kurre-kurre sumanga', o Puang, tu diona kamisarangki sia partisipasi tu tontong bang kisorongan, undaka' dana ullendui te mai natura ba'tu persembahan-persembahan tu diona lan upu'i te pembangunan. Kurre-kurre sumanga'. Pakekan sola nasang sitarru'na, o Puang, la tontong bang sipassambayangan, angki tontong matoto', Anna iate pembangunan la mangka melo situru' pa'poraiammi. Passakkekan panitia, passakkekan majelis gereja, mintu' tu to ungkarangi tukang, anna tontong bang ungkarangi, unnangkaranni te pengkarangan iate situru' pa'poraiammi, o Puang. O Puang, Ambe' masokan lan kadatuan suruga, massambayang dukakan tu diona mintu' rencana-rencanaki lan te minggu iate, sia rencana-rencanaki lan lu tananan dapo'ki sola nasang, na mangandokan umpangandoanni te tomatuangki siulu'ki Ibu Linda Tandilino, totemo lan proses persalinan sesar lao Rumah Sakit Sinar Kasih. Passakke o Puang te siulu'ki, anna ma'dadian bati' marampa', anna lan katuoanna, lan tananan dapo'na tontong bang ma'kurre sumanga' sia umpudikomi allo bongi. O Puang, mangandokan umpangandoanni te mintu' to ma'parentaki lan te lili'na Indonesia, anna tontong bang unnangkaranni tu passanan. Sia lan te lingkunganki inde te Rinding Batu, kamu o Puang la umpassakke te mai to ma'parenta, anna mintu' tu naangkaran la napomelona to buda la tontong bang naangkaran sola nasang. Kurre-kurre sumanga' o Puang, iamo te palakungki mati' kalemi. Tarimai tu passambayangki, pa'kurre sumanga'ki o Puang. Massambayangkan lan sanganna Puangki Puang Yesu tu mangka unnada'ikan massambayang tu nakua: O Ambe'ki dao suruga, kipalaku anna dipakala'bi' tu sangammi. Anna patalo tu parentami, anna dadi tu pa'poraiammi lan te lino susi dao suruga. Bengkanni tu silasanna kikande allo iate, sia pa'dei tu sala budangki, susi kami umpagarri' salana to kasalan lako kaleki. Sia da' mielorangkanni diroso sangadinna rinding pala'kan. Da' narandankan deata bulituk, belanna kamu tu unnampui parenta, sia kapaan, sia kamala'biran, sae lakona. Amin. Bapak dan Ibu sidang jemaat yang dikasihi Tuhan, kita akan mendengarkan beberapa penekanan warta jemaat dan informasi kegiatan jemaat selama satu minggu ke depan. Tapi sebelumnya kami menyampaikan terima kasih kepada Ibu Pendeta Ace Mangiri, M.Th., yang sudah memimpin ibadah dan menyampaikan firman Tuhan pada ibadah kita di pagi hari ini. Begitu juga terima kasih kepada segenap majelis gereja, Bapak dan Ibu, yang sudah mengambil bagian dalam pelayanan ibadah. Terima kasih yang sama disampaikan juga kepada seluruh anggota jemaat yang sudah hadir bersama-sama dalam ibadah kita di pagi hari ini. Beberapa penekanan warta jemaat. Yang pertama, disampaikan terima kasih kepada kelompok pelayanan Panada yang telah menata gedung gereja di sepanjang bulan Mei, dan kelompok yang bertugas menata gedung gereja selama bulan Juni 2025 adalah kelompok pelayanan Karambe. Berikutnya, pertemuan bulanan PPGT Klasis Kesu' Malenong akan dilaksanakan pada hari Minggu tanggal 25 Mei 2025 jam 1 siang di Gedung Gereja Toraja Jemaat Karambe. Selanjutnya, persiapan bersama pelayan PWGT dilaksanakan pada hari Senin, 26 Mei 2025, jam 3 sore. Pemimpin persiapan Ibu Pendeta Ace Mangiri, M.Th. Selanjutnya, pertemuan bulanan dan pemeriksaan kesehatan bagi lansia akan dilaksanakan pada hari Selasa, tanggal 27 Mei 2025, jam 9 pagi. Diharapkan kehadiran anggota lansia Jemaat Karambe. Disampaikan kepada anggota jemaat bahwa sabda dan doa malam Jemaat Karambe akan dilaksanakan pada hari Rabu, tanggal 28 Mei 2025, jam 8 malam atau jam 20.00, pelayan firman Penatua Rosalina Mada, dan disiarkan melalui YouTube Jemaat Karambe. Selanjutnya kita akan melaksanakan ibadah kenaikan Tuhan Yesus ke sorga pada hari Kamis tanggal 29 Mei 2025, jam 9 pagi. Diharapkan kehadiran seluruh anggota jemaat. Selanjutnya disampaikan kepada anggota jemaat bahwa sehubungan dengan rekrutmen Kantoria Jemaat Karambe, bidang Kantoria akan membuka kesempatan bagi anggota jemaat, pemuda dan pemudi yang rindu untuk melayani sebagai Kantoria dan mendaftar melalui koordinator kelompok masing-masing atau langsung ke tata usaha Jemaat Karambe. Sangat diharapkan ada Kantoria dari masing-masing kelompok yang mendaftar. Selanjutnya, apabila pendaftaran sudah selesai, maka akan dilakukan, pendaftaran akan dibuka mulai tanggal 11 sampai tanggal 31 Mei 2025. Selanjutnya disampaikan kepada anggota jemaat bahwa jam doa Jemaat Karambe dilaksanakan pada hari Sabtu, tanggal 31 Mei 2025, jam 05.30, setengah 6, pelayan liturgis Penatua Dorce Tandilino dan firman Tuhan disampaikan Penatua Rosalina Mada. Selanjutnya, Bapak dan Ibu, rencana baptisan kudus bagi anak Sionatan Benedik, Heriani Sampe, dan Tri Bintan akan dilaksanakan pada hari Minggu, tanggal 1 Juni 2025, dalam ibadah jam 9 pagi. Selanjutnya, persiapan bersama untuk ibadah rumah tangga Selasa 03 Juni atau tanggal 3 Juni 2025 akan dilaksanakan pada hari Sabtu tanggal 31 Mei 2025, jam 4 sore, pemimpin persiapan Saudara Gabriel H. Tanjung, S.Th. Selanjutnya, Bapak dan Ibu anggota jemaat, seperti yang disampaikan oleh Ibu Pendeta tadi, bahwa sampai dengan hari ini progres pembangunan fisik gedung gereja Jemaat Karambe sudah mencapai 96%. Artinya sebentar lagi sudah akan selesai dan panitia dan majelis gereja akan berusaha semaksimal mungkin sebelum ibadah syukur tahunan gedung gereja sudah bisa diselesaikan. Sekali lagi, sampai dengan hari ini sudah 96%. Terkait dengan itu, kita juga masih punya hutang. Artinya kita masih punya kewajiban untuk membayar kepada pihak ketiga yang membantu jemaat untuk menyelesaikan pembangunan gereja sebesar 891 juta. Sekali lagi, kita masih punya hutang 891 juta, kewajiban kita untuk dibayarkan kepada pihak ketiga. Oleh karena itu, diharapkan dukungan dari seluruh anggota jemaat. Sekali lagi, diharapkan dukungan dari seluruh anggota jemaat melalui kartu pembangunan yang mungkin sudah diterima atau saat ini sedang dibagikan oleh majelis gereja kepada seluruh anggota jemaat. Kemudian disampaikan kepada anggota jemaat bahwa pembinaan liturgis akan dilaksanakan pada hari Jumat tanggal 30 Mei 2025 pukul 9 pagi. Diharapkan kehadiran majelis gereja, pengurus OIG dan anggota jemaat yang rindu untuk terlibat dalam pelayanan sebagai liturgis dan ingin meningkatkan kapasitas diri dalam pelayanan sebagai liturgis. Yang terakhir, telah berada di tengah-tengah jemaat Karambe, keluarga Bapak Julius Palakbiran bersama istri Ibu Martince Sampe dan dua orang anak, Praholi Adeyanto Palakbiran dan Brian Harnol Palakbiran. Keluarga tersebut berada di kelompok Toalo-alo. Mungkin ada hadir bersama-sama kita? Ya. Segenap majelis gereja dan anggota jemaat menyampaikan selamat datang dan selamat bergabung dengan jemaat Karambe. Tuhan memberkati. Demikian penekanan warta jemaat. Terima kasih. Ta perangi tu peturona katuoan ba'ru. Perangimi te peturona katuoan ba'ru, nakua, tae'mo nala bongi len sia tau iato mai tae' nala umpiang arrang palita sia arrang matallo. Belanna Puang Kapenomban ia unnarrangi, sia la ma'parenta tu tau iato mai tontong sae lakona. Amin. Malemokomi ammi bukka'i tu penaammi sia sakka' sadiakomi la mendadi sa'binna Puang. Batta' sia baranikomi ullambanni tu mintu' petoba ilan katuoammi. Tarimai tu pa'passakke dio mai Puang. Na Puang mora umpamasakkekomi sia ungkatirinnaikomi. Na Puang mora umpa'arrangikomi lindona sia ungkaturu-turuikomi. Na Puang mora umpatiroangkomi lindo masokanna sia umpasiriakomi kamarampasan. Amin. La dipudi tu kamenombanta melambi' totemo, tamenani dio mai Penenian Kombongan 338 aya' 1 sola 3. Maikomi, maikomi, e siulu'. Maikomi, maikomi, e siulu', tapakale arrangna lino. Buda tau mando massa sia maparri', napapusapi tu kaparittukan. Maikomi, maikomi, e siulu', tapakale arrangna lino. Tang dikemba tu mapa'di' penaanna, tang unnapalantuk napakaboro'. Maikomi, maikomi, e siulu', tapakale arrangna lino. Maikomi, maikomi, e siulu', tapatale arrangna lino. Buda tau mandu massa sia maparri', napapusapi tu kamarittukan. Maikomi, maikomi, e siulu', tapatale arrangna lino. Tang dikemba tu mapa'di' penaanna, tang unnappa lantukna pataboro. Maikomi, maikomi, e siulu', tapatale arrangna lino. Angge indemo tu kamenumbanta allo iate, tama'kurre sumanga'. Na Puang mora tontong rondongki' te allo-allo. Cek, cek, cek. Cek, satu, satu.